IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Nailadawan ni Vice Mayor Ray Carlos Fariñas ti panakalarma gapu kadigitik si Saro nung aksidente na napasama kadigitik kalsada iti syudad Tilawag, partikular iti Lawag Bypass Road. Sigun iti Vice Mayor, iti unaglaing ti may sa abulan taluwen at adupay nga aksidente tinirehistro apakairamanan ti hit and run ang nagresulta iti panakapatay ti dua a biktima karaman ti may sa Alola, Manipud, Barangay 2. Inlawlawag na akadigitiin mo na nga insidente na dung parte may sa motorsiklo si Marano dahito iti panakadung parte nasa Alola nga isumet laeng ti Lola ti SK Chairman iti nasa a barangay ken digiti sumarsano no pay nga aksidente iti Barangay 4 ken iti reweng apakairamanan ti hit and run. Gapo iti daytoy a sitwasyon inendorso ni Vice Mayor Fariñas iti Committee on Human Rights ken Traffic iti pananggaramid iti nauneg investigasyon tapno maman digiti punno arason iti agsasaro no aksidente ken makabirok tom no a solusyon tapno mapreventaran digitoy iti masakbayan. Inyunay-unay na ano pay nagduduma digiti lugar ang nakapasama kan digiti aksidente at dalat ti mabalin a common denominator kasi ti panakapuyat digiti driver awan lisensya wenno panakainom ti alcohol. Actually ako more than 3 at dati muna ni Ma'am Nastratiins napasama kijay along bypass road ako natong persona ti nakamotorsiklo. Tapos following week ako DJ Lola Met DJ Barangay 2 Lola ti SK Chairman di Barangay 2 natong permit ako na alud peso na so makadwa DJ makatlo ako kete nag-viral manin ito'y Barangay 4 na nadung para tapos na hit and run ako tapos adaman insidente jiriwengen nga kasi manin ako so in a span of 1 month kit nakaduti matatayin pangkit na dito yung motorsiklo nga madungtong pagka ako so in-endorse ko ti Committee ti Human Rights ken Traffic ako tapno maadal da nga naling no anat ti cause na dito yung aksidente ako at tapno masakbayan tayo nga may kandiremedyo na tapno magadunga pakastulatan. Nangigpay ti sesyon ang mga patong paltad ado CCTV camera si na dumaduma pa sa ti syudad tapno nalaklaka matuntun digiti responsable ti kasta krimen kabayatan na namuan ken na identify meten tinangdong parte may sa kadagiti biktima nga magtultuloy paylaeng ti panagsukimat da tapno makompleto digiti detalye iti insidente. Different places ako madala to common denominator na DJ makita na na't ipagpapagadaanin at bakamit puyat DJ taktaw or bakamit awang lisensyada nakainom da masapol tayo nga i-determine suggest nga ron ni Apo Pereira dapat agad nga CCTV but that is for the post masapol nga ti matugtog mo no sinunod ng dong para we are trying to prevent nga kahastiman nga mapaspasama kinapoy so masapol nga maadal nga naling nung apay nga madungtong parta dito yung pedestrian nato. Actually ako aman ada DJ nang nakatong party mestra ako ket amuda no sinyo imuna nga di mestra ken kay Lola po nakabakarada kamo pay nga di mo pare so baka factor DJ nga long distance si biyahe kampamat na diyan na po so dapat tayo determine no ana digiti causes digito yung aksidente ako tapno may kantay ti solution ka DJ pagubraan da no adaman kakasya. In paganet get the Vice Mayor Fariñas akang runaan napanggap dagito nga aksyon ket ti panang salaknib kadigiti pedestrian ken panang liklik kadigiti mapaspasamak a disgrasya iti syudad. Para iti IFM News, Idol Rain Santos tatak IFM IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.